ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯣꯡꯅꯣꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯤꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤ ꯔꯤꯁꯤꯀꯥꯟꯇ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 12ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯁꯨꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯍꯦꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯊꯣꯛꯅꯔꯤꯉꯩ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯨ 3ꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ, ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯆꯣꯏ꯫ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯌꯥꯏ, ꯀꯣꯛꯀꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯍꯧꯗꯕꯗ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯏ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯋꯥꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯦꯟꯇꯛꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ 3ꯁꯤ ꯐꯅ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ 3ꯁꯤꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯥꯇꯩꯒ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯗꯕꯒ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯌꯨꯕ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯪꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯨꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯗꯗꯥ ꯀꯦꯁꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ 3ꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯕꯣꯏꯆꯥ, ꯊꯦꯅꯥꯎ, ꯔꯥꯖꯨ, ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ 3ꯁꯦ ꯁꯨꯕꯗꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯁꯨꯕ ꯎꯏ, ꯆꯍꯤꯁꯨ ꯐꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯁꯜꯂꯛꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯣꯝꯃꯨꯔꯒ ꯐꯪꯉꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯊꯝꯅꯒꯦ? ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯁꯤꯅꯒ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯅꯥꯇꯩ ꯄꯨꯇꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ, ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧ꯫ ꯅꯈꯣꯏ 3ꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯧ ꯄꯨꯔꯛꯇꯣꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯠ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯣꯠꯂꯝꯕ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯔꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯃꯧ ꯂꯥꯛꯑꯒꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯨ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ 3ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯧ ꯊꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ 3ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯣꯏꯆꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯤꯅ ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯅꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯕꯤꯕ ꯃꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ 3ꯁꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯀꯩ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯟꯅꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯃꯊꯨꯝ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯁꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯎꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯛ ꯃꯊꯨꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩ ꯊꯕꯛꯇ ꯑꯍꯧꯕ ꯑꯃ ꯅꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ꯫ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯂꯦꯞꯁꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯜꯂꯕ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯪꯇꯞ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯞꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ 3ꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯀꯩ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯥꯏꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅꯁꯨ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯌꯦꯡꯁꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯈꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯧꯁꯥ ꯋꯥꯁꯥꯗꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯊꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝꯐꯝꯒꯥꯁꯤ ꯅꯦꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯣꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯛꯑꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯟ ꯌꯨꯝꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯥꯛꯌꯦꯠꯀꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯌꯨꯝꯀꯩ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯔꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯁꯪꯇꯞ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯞꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯁꯦꯡꯄꯠꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯗꯕꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ 3ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯈꯔ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯒꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯟꯖꯜꯂꯛꯄ, ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯨꯛꯊꯣꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯕ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯈꯔꯁꯤ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫
Marag asida pokpi ako'y ima sisu. Mahuksa tauramdaba mataw. Masinda kiba wa kaya mangang basak bahawraki. Imagi mataw aduda ako'y nakalliba na. Imagi hanagi mataw. Tha siramday tha pangkalakpa matam asida. Amumo imagi koki laynado. Hek kangakpado madu oirangwani haidana kantuami. Panamasi oiduna sumatamanambada imana. Masinda soliba sa hektabada. Ako'y si isa-isada akiba. Sway lauba madi adong puami. Isilinaw ako'y humehek ubada imana sumay na hektahay. Nako'y natsinanaw sige marakta yay madi. Yung masida pong kuy na laygata pamandi. Madi lam na sakra niya mukha na hala aroy. Magi matungda sunupi man ako sensya na doon na layri. Nako'y na uzada bagiwani imadi loy na uba pangi haydana. Yam na to'y natabada kira ba hanggoy ba wahi karasi. Imana masindagi hekta kang tuwaraki. Maduda tamosong na imada sum na hayrami. Ima karino nang nangang sa iba singa dubo. Adumay na buhay bahong na bro. Ako yay madi kadaw bagi yung masitado ka sa turibano. Isilinaw ako yahum na yung masilip turibani. Hayang way mau amamangga yung masita punarabadi. Imanang sunamong nupiya hungga siyabada. Ngaong nigaloy na kaw turibani haydana. Tamosong na imada pagi taurami. Tamoyay sumatamaduda ako'y na wama hayrubada. Masi masado pong sawda sawrami. Maduda ako'y so tamoyay si masagi karaga pingbaga. Wa hayrubada bakirami. Noong manumid amadi ay natabak kalagpada karatengki. Pungso numidagi pong taramuk tari. Sakso tabag suminaba imana ba ako'y kara. Isang ahawa matunga kasarak pagi. Yumday si saksaramdi. Hekalakbaga tuminay so kada sangaga tumtana ba taurami. Matamaduda tamoyagi kasda kokok yay ba siyam saba matawama ay na makola matarami. Ngayakti iso makola do tana wakal taurami. Karino na ako'y tamoyay si buhuzo pumagi kasida at suktinga sa pupkay dawri pasano. Sangaga yengo pa sutali. Lao kong ba hekta tawrak turi ba ni. Handag marag ako'y tamoyay si ngang nasang na ba mataya sa laktrisibo. Masibo kari tawra pasano kalami. Kokok ay ba makola do sule palaiti. Ay hinga do da tamoyagi ka do da gitari basi. Ay sutumsan geta ubada makola do sumtarak pada. Tumbayada ba da gipuklaw na hagwalaga. Tamoyagi ka do da tuminasang agayangami. Ay nayengo ba matamda di tamoyay di tongnon salaga tumba nina. Kamanong nga do da karita uribano su uram kide. Madudagi sumasidi ka na raroy tumba sang agihayda na. Tungsalang na heklay turok pada. Ay gitong sida masama na ipapabin no piyama. Sa kumlom na gonggong sang kiba may na uraki. Maduuro ba day chay sada sukimatik akiba hay ba do poki. Maduday chay sa kum na sangaga. Kanano karino yengo ge habigi tangna si kiman kido na. Isada tangna si lerong kide. Nupido uro ba day si isada sukimatik akiba hay ba do poki. Mihun si dingding songaga tuminay si ay gikada sangami. Wakanung daso karimatong na hujik kido di. Asukoy ba matam si yung masida nga sige asuki ba matawa sigom amok pa hugteng naragdri. Kaino handag marak yung masida tawri sibo. Tamoyagi awan ba mataw siga. Yung masida minalaitin nga tajan ba haura pa sa harak kalami. Ahing dumasway si ay gikatong jidpan mapato da. Misik kup tabi kanalegi sa nga kihayda na. Yam na kinamuna yenga ka tumlay. Kung na di so tabak kawana sa lubag itumningak padagi. Isa si wiri-wiri tumtagi ba kangawdi. Nung hek ngaan mga tamosong na tabag sa tringay, tamosog day na wari tamami. Tamosong amuk tangay biko. Handang marag ako'y mong si mo nga may taw-tawri. Mina ako'y mong si dalaitin but katazala basarak karino matawri. Ngarang ahing sukokok tamoyay gikada makwanyam na tay. Ahing duda tamoyay si karitawri ba no kangdi. Sa kumlom da sumasama na ipapabi nupi magonggong sangki. Yang uto hugzay na tamosog da pauk tamba si dasu. Isa si tusong isi. Ay di handag yung si pungki da kizare. Karitaw rabazano kwe yung si buhay na. Tamusaw da wari sarami. Ay giwa pa maduda tamusaw na musum na kume. Tenaw nang nahay dubo asumbrane. Ngarang nang suteng na halag pamali. Namana baga kay taksan sa salaki. Ay nga nang natari hay riba makondo na yan bati kariso tate. Sakum na masama na ipapabin nupi masangki hay rito na. Kuwa na nang gido imaway lang ganiko. Ako'y madi ako'y nunyak ito ni. Mana butum ni ngak trabadi ahing numidang kahit na. Pupuk hawgalaga pung sa tasali ba duni. Yam na luna so kanjaluno. Adumay na taubo ng buyong masda kayarak ting naraki. Kariswaro mo ko nga siya dingan na halaw. Ay so tabag tingin sa lagi hayram maga.
ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤ. ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯗꯨꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ. ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ. ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯣꯡꯁꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯈꯪꯗꯕꯗꯧꯅ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯛꯂꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯌꯩꯕ ꯃꯈꯣꯟꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯣꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯐꯔꯦ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ. ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯔꯦ. ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯇꯝꯅꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ. ꯃꯥꯃ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝꯒꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ. ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯊꯥꯖꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯃꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯅꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯂꯩꯇ ꯂꯩꯇ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯈꯔ ꯈꯣꯏꯔꯝꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯣ ꯃꯥꯃ? ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯃꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ. ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯅꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯀꯨꯞ ꯃꯇꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯦ. ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯍꯤꯡꯗꯒꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯣꯛꯀ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯄꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯊꯦꯅꯥꯎ, ꯅꯪꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏ ꯄꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯝꯒꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯗꯗꯤ ꯇꯝꯃꯨꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯦ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ, ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯒ ꯈꯪꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯤꯗꯨꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯀꯥꯏꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏ. ꯑꯩꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯒꯁꯨ ꯄꯨꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯈꯪꯅꯕ. ꯆꯍꯤ 5ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯐꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯈꯪꯅꯕ. ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯗꯤ. ꯂꯨꯗꯣꯔꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯈꯔꯒ ꯐꯤꯡꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯅꯔꯕ. ꯃꯥꯃ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ. ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯎꯪꯉꯒ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯗꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗꯣ ꯆꯦꯛꯃꯣꯛ ꯐꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯗꯦ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯈꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯖꯥꯔ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯣꯛꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯝꯃꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯁꯤꯠ ꯐꯥꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄꯤꯡ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯁꯨ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ. ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯅꯥꯎ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ. ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩꯗꯤ ꯀꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ. ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯨꯝꯃꯅꯨ, ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ. ꯄꯨꯡꯁꯨ 3 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯑꯦ. ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯏꯁꯥꯗ ꯇꯨ ꯆꯣꯡꯈꯤꯕ. ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯎꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯈꯤ. ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧꯒ ꯑꯩꯒꯁꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯕꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯃꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯇꯥꯃꯣꯌꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡ ꯆꯩꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯌꯥ ꯏꯆꯪ ꯆꯪꯗꯦ.
Ngayak taramaga puklaw na hawgalaga magi kada sangki. Mataudo daw ko suwa makataramdi. Kuha na ba di tamusong na ingwanda. Tenaw na yan ba may biyeng na batawgi. Yung masida sumay na nupi makutsat pa hay ba siya pa ba nati. Kuha na ko'y kudong tiba tarakan ni hayraki. Ay naso mo ko'y tamusaw. Ay suwa pa mado na handagi hawdong ningda na layrabani. Adumay na may bira matatana si hayrami. Asum na ko'y tamusong na may bikan na yeng lingay. Noong madehing nung yaya madatamoya na mana pamja na sajakiba. Mana taptok sakiba yung sangtap adomda. Arum maposak ama makada gonglaw nga talaga takibagi. Ahuba makola may nataraki. Makola do hektar padaygi sadak karikino kangdi. Pakat pahaypam tapong kangda ba mataw mapawrami. Ay so pamong nagi puklaw na hawgalaga. Tamosaw hawgalo asida makola matay. Karino yengu si laurami. Adugang ngaglibadi ako'y tamoyagi kagi tonga sisu. Sabak pang na hangto ka layrami. Haipetang ay nasep taraga yengu badesu. Kamanung adu da tamoyay di layba huram kide. Mikubada da isi hawjagway da tarak kiba makola duga. Isada ching naman kido na prap sangtap adom da chentor pa matamdadi. Wairami ba matawa do di mangasap manarami. Ako'y gi tamoyay di sangtap yung gi pairen kanchiye ni long ba matakado da. Tauri yandu na layram ba teng naraki. Madu urubaday di sada kapagalaw baga. Tamusaw bukam na kaurami. Kuide tamusaw suay ginakta prap sangaki. Adubo oirami ba matodo da tamusaw su uraw taraw do na. Ay gapun na tamoyay na yalami ba tauri do lagtuwami. Laibag tiba di ako na kangi ba matam. Sangak pa matam madu di karaten ki layrami. Hay ba di tamoyay na nga na tauri do yalaga layram badagi. Ako na sangak pa matam madu da di ako'y batadok do na sat ki layrami. Tasyang naharaba da tamoyay hiklay kidra ba matung. Ako siya taway nung ayman kidabadagi tamosaw gay gasi. Panagkwira po sara helami. Tamoyagi suras sonir ngay manung asida di kaya butam na ramdi. Maramdi yung masida ako'y gapun makang nasana ba mayamama. Yung masida lakto na laybira badagi kaya tudong na kansaludi. Suras son ba hikloy kibagadi yung masida kiba mataw kaya mauba pangaki. Ay hinkuding tamosaw gi kadigi miyoyamana. Gega na heba kira ba makwan kaya matarami. Noong masu imaga tamosaw ako'y humsi saksaramday. Tamoyagi saksaruk karalada hapaga. Tungganda tadok pirami. Aduga ako'y humsi saksaba hek haurakpada. Yung sangtap makay adomdagi. Kanago mamiyo yaman na nungdang pariga yopi ay bagi makwan gumamati. Yung kay siyamjan sajan bagi mongda dungdang kira ba makwan kara. Makay adomdagi taraki. Makolado hektar paga tamosaw ay gasi saksarambado. Sap lepaga puk hawan narami. Imada su imanang saksara mo. Mapanami malaya nga hektuge tamusaw gay ka hayram na. Tamusaw gay ka makontari ba makaya dumda. Kanano karino yeng basangami. Mapamjagado hek yaw baga angakpani. Mamisami tamoyagi piba mutidong na tawba miyoyama. Amambaya na karom da tam na sangki. Mikubado da tamusaw gay ka kiba pokpagi mahod. Kangaw da na mitagi pitaraki. Matamanaman na su imase ay hingat bada. Ako'y tamoyagi waris sana ba daw na. Ibungo ng saksa turo imana nang napamjaba insang do tuwa nga ba ni. Nayaman na naw di sak tuwa kare. Asum na imasi tata na masinda sa guda bag kanago mamiyo yamaga. Wari watay edum sana ba mong matawa maurami. Masida nata na tamoyay na sajaran ba yung sangtab adom dasu. Ay hingat ba kuding tamoyay laybagi mong mataw kaya maulaki. Wadi ba mataw po na magsidagi tamosong na. Yung masida maay ba mapurak to na yung halami. Maiba do na sokway da sum na hayri. Laikidriba ngang si Migi kusuyam na yawi mana laikidriba si. Yung masida hujik sumina tajan birak pa amang ba laya masulayri. Nupini. Imong che iya tagyan nare. Anganga do na sining ba puli ba do sumina tar pa amang ba lay. Nupigi mitama do na sumabo sining ba pohan kare. Pare lai kuram tuwa si kariso tawroy haydana. Maiba do na imong si pajana lai kuram tokpirami. Tamoyay na pamja na sajaran ba yung sangtap masa ato su. Maibadu tauraga lai khwaramaga sidoki. Asigi matung tamnaramba kaya tu phaki. Auditi tamosaw su ay sunupi thire. Imade tamosaw gi ahamba angang abe mamasasi. Pokpay ko'y kuidringay da lai kidre. Imana ko'y mayamot hadok tu na salamday matammasida su. Imana yam na kanan nari nga serka sida su. Masinda ki kibawa kaya masuswero noy na ngangami. Matampumada na ko'y na sinanawa nibo. Isano pa yay manadum yenga galay. Na ko'y nakhangdabagi wani isano pa yay madi. Ay gawari adum sanay.
Masiguma akiba wahi watasingsi imana masinda yamna solami. Adubu matam adudadi ako'y kaya kansaludre. Hujik-hujiki oinasu yumsi kahina akibadi pokdre. Maramdi hujikti hanagi yumda loina semdok sadokre. Siyeki oina piktang na dadagay ka pasa karakra putok naraga. Samin na doon na nungay na layre. Masini mayang masigirian wara story. Patanggi wari da mayang punamuk teng narasi. Masigidi mayang dagi kain na nababiti ay lausari.